العطر في ثنائك سيدي، غير الصلاة مع السلام السرمدي. قلبي وأشعاري وأفكاري حكت أني بغير محمد لن أقتدي. الشوق حركني بغير تردد، والشعر أبحر في غرام محمد. Ŋa a moyi, Usumani, i ye i bula miŋ na teŋ, komi i ye kuu miŋ taa, i ye a ɲininkaa, wo le mu Mbeŋma Bakayi la kuwo ti. Yoo, Mbeŋma Bakayi, a wuluuta Kasamasi le, Bakaw Kira Kunda, Kana Jawla la suwo kono. Bakaw Kira Kunda, Kana Jawla la suwo kono, koridaa ɲiŋ be Bakaw Kira Kunda, Kira Kunda saatewo. Niŋ i bota Seeju maafaŋo la, i bulu be mara la ka laa koridaa ɲiŋ kaŋ. Bari niŋ i bota Koldaa maafaŋo la, i be taa kaŋ Seeju, i bulu be ka laa a koridaa ɲiŋ kaŋ. I ka a fo a ko Kana Jawla. A wuluuta wo le la koridaa kono. Karaŋ kutuboo la taamasaŋo. Yoo, wo a wuluuta jee, a naa wo le mu Mama Jaŋ baa ti. Wo fanaŋ faa Simoto Keemoo. Simoto Keemoo ɲiŋ, Karamba Tuubaa la taaliboo le mu a ti. I ye a moyi. Karaŋ Bakayi naata naa a dindiŋmaa le dunta Tuubaa kono. A be Tuubaa jee, a la fintoo, a faa be a bula la puru a ye naa Tiriji jaŋ. Sanji 13 siyo. Wo sanji 13 kono, a diŋ kiliŋ, a niŋ wo le naata. Wo le mu Famori Baa ti, wo le wuluuta Tuubaa. Yoo, a naata a sabatita a bembaa la saatewo to, Simmoto. Simmoto, sanji 20 a ye wo le ke jee. N fa Baa Sankuŋ, Simmoto sabatoo kono, wo fanaŋ mukuta wo le to. Bari wo mukuta Bariburu Kerewaani le. Wo mukuta wo le to. Wo le mu a la kalifoo ti. A bota wo, a be jee, sanji 20 a ye a ke jee, a ye a la ɲiŋ diŋ foloolu bee soto wo le to. A be bo la Simmoto, a be naa la Kerewaani, n baabaa, wo siyo be kari 6. N baabaa siyo be kari 6, Daŋ Halima. Wo siyo be kari 6, a naata Kerewaani. Wo fanaŋ siyaata minnu bee ti, wolu wuluuta Kerewaani sabatoo le kono. Kerewaani fanaŋ, sanji 20 a ye wo le ke wo to. A be bo la Kerewaani, a be naa la Libira saatewo loo la, a siyo be sanji 70. Sanji 70, a siyo be wo le to. A naata a ye Libira sii loo 1930. Libira sii la loo niŋ saayiŋ teema, sanji 85. Libira sii la loo niŋ saayiŋ teema, sanji 85. Ate faŋo wuluŋ a siyo sanji 70. A ye sanji 20 le ke Nibras. A la sanji 20 ke Nibras, doolu ka a fo ko sanji 14, sanji 14. Taabakayi Ɲandanki, nte ŋa wo le ɲininkaa, wo ko a ye sanji 20 ne ke Nibras. Taabakayi Ɲandanki. Kombe fa Sanko, Kombe Babakayi sanji 20 ne ke jee. A naata naa Bele. A siyo sanji 90. Saayiŋ niŋ i ye Tuubaa sanji 13, Simmoto sanji 20, wo maŋ ke sanji 15 ti? Kerewaani sanji 20, wo te sanji 70 ti? Libira sanji 20, niŋ i ye wo laa 70 kaŋ, 90 maŋ soto baŋ? Alambal fodi fanaŋ duŋ ye wo naati a la kitaaboo kono ka a fo ko a ye sanji 90 le baluu. I ye a moyi. A beleta, a la beloo niŋ ɲinaŋ teema, hijiratoo sanji 1368. Wo niŋ ɲinaŋ teema, sanji 66. N be worowulanjaŋo le kono. A la beloo niŋ ɲinaŋ, sanji 66, worowulanjaŋo be wo le kono teŋ. A beleta. Biriŋ a beleta wo saŋo, ba a dinkee keebaa wo mu Famori Baa le ti. Famori Baa, wo beleta a faŋo tiloo le. N fa Baa Sanko naata kalifayaa ke. Wo ye kalifayaa ke sanji 13. Wo ye wo ke kalifayaa la. Wo booriŋo jee, Almaami Sajali naata naa sayaanoo to. Wo ye sanji 15 le ke kalifayaa la. Wo booriŋo jee, Foni Banfin seetaanoo to, wo ye sanji 10 ke. Wo beleta 2005. 2005. 2005. Wo beleta. Wo niŋ ɲinaŋ teema sanji 10. Kodi? Voilà. Sanji 10 ɲiŋ, n fandi bunu be wo le kono teŋ, wo be wo kalifayaa la teŋ. Fa Baa Sanku, 32, Almaami Keebaa, 15, n fa, fenke, N fanaŋ be a fee sanji 10, n fandi bunu, wo fanaŋ be a la sanji 10 le konte. Kaatu 95, Almaami Keebaa bereta wo le to. 2005, a bereta. N fo a sanku, fenke fanaŋ bereta. N fanaŋ be a fee bereta. Wo 2005, n fandi bunu ye a taa wo to, ka naa n be ɲinaŋ miŋ kaŋ teŋ. N kira wo le bi jee. Nte ŋa ɲiŋ ne loŋ. N si ɲiŋ ne taa noo ka a fo noo itelu fanaŋ ye. Bari i si a taa, i ye a kafu i la londoo ma. Wo dinkiraa wo le bi jee. Serenkoo, siyaaree ɲiŋ taata a daamutata. Bari siyaaree, nte si miŋ fo noo jaabi kundankoolu niŋ karambaayankoolu bee, wo le mu ɲiŋ ti karaŋo. Karaŋo. Niŋ miŋ maŋ karaŋ, i si naa i si i la daliila koyoo taa i ye a bondi i bulu, i te jaabi ɲaa loŋ noo la. Yoo, niŋ to ɲiŋ siyaaree ɲiŋ, ɲiŋ te kasi ti. Sunnoo loŋ. Kiilaa faŋo ye a ke le. Kiilaa le foloo foloo ye a ke. Parce que a ye a naa juura le, a ye a baabaa juura le. Woto kiilaa ye feŋ feŋ niŋ ke, i ko wo le ko sunnoo. Kiilaa ye feŋ feŋ niŋ ke, wo le mu sunnoo ti. Kiilaa duŋ ye kaburu juuroo ke. A ye a naa juura le, a ye a faa juura le. Yoo, kaburu juuroo ɲiŋ fanaŋ, moolu ka keeɲaalu minnu taa ka i ke kaburu juuroo dulaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka taa ka loo, ka sii furewo la kaburoo kunto, ka furewo kili a too la, karisa, nte loŋ, kaari loŋ, n naata le, n be kayiti kuwo le to, n lafita taama la, n diŋo le be taama dulaa, a maŋ kayiti soto, a maŋ firiŋ ne, n diŋo le be wiisaa kuwo to, a maŋ wiisaa soto. Hani de, kaburu juuroo buka ke wo ɲaa. Kaburu juuroo, i naata, i be sii la kaburoo kunto, i ye i la fidaayoo taa i ye a ke a ye. Niŋ i ye i la fidaayoo taa i ye a ke a ye, i ye i bandi. I ka i koo dii furewo la le, i ye i koo dii Ala la, i ye i ɲaatiliŋ Ala la. I ye a fo Ala, n be i daani la, ɲiŋ furewo ɲiŋ horomoo saabu la, haaji kaari le be n na, i si n na haajoo jaara. A si a tara wo furewo wo luŋ wo luŋ, wo niŋ Ala Taala teemoo, i la diyaa tambita ɲiŋ na le, i ye Ala Taala daani wo furewo horomoo la, a maŋ a ke. Kaatu Alkuraanoo ka meŋ fo, radiyallahu anhu wa radu anhu, zalika liman khashiya rabbahu. Minnu ye a loŋ i ye kuu tu Ala ye, Ala fanaŋ naata kuu tu i ye. Haa, wo de Ala ɲaasiraŋo le ka wo ke. Wo moo siifaalu suutita moo wo moo la kuu to, ite siita wo maarii la kuwo wo kunto, i ko Ala ye ko n be i daani le, i la ɲiŋ joŋ horomoo saabu la, Ala Taala be i la wo haajoo jaara la le. Yoo, n bemba Bakayi ɲolu futata wo le to. Biriŋ a faŋo baluwo, luŋ doo nunu bi jee ko a ka sii le a ka kumboo. I ye a ɲininkaa muŋ ne mu, a ko i ye bii n be diyaariŋ Ala ye baake. Parce que niŋ ŋa Ala Taala daani kuu wo kuu la bii, sini a ka wo ke le, a ka wo ke n ɲe le. Yoo, niŋ moo miŋ duŋ niŋ Ala Taala maŋ tara diyaariŋ, ali si wo ke? Hani. A te ke noo la. Bari niŋ Ala Taala le be diyaariŋ. Yoo, ɲiŋ moo doolu bi jee, i ko wa zul basairi. Taalimu, taalimu. A ko wa zul basairi fil hayati wa in fanaw. Sondom jeeri dunkewolu, wolu baluuriŋ ntelu kono, hani i faata, wolu m bemba Bakayi ɲiŋ siifaalu. Wal kumru mafqudu wa in lam yufqadi. Kawuyoo faata le, hani a tara a kendoo be bankoo ɲiŋ kaŋ, bari a faariŋo le ka tara a kaŋ. Wallahi. Yoo, m bemba Bakayi ɲolu, i tiloo, i baluuriŋ kono ɲaa bee le be ɲaamiŋ, i faariŋo ɲiŋ fanaŋ, i teŋ kono, i ka yeema ne doroŋ, bari i maŋ faa. I maŋ faa. Yoo, wolu maŋ faa, i kendoo, i si duwaa ɲini ɲaa, i maŋ a ko i tara i kaburu, moo ɲimaalu la kaburoo juura. I kendoo, niŋ i naata i ɲanta sii la i ɲaamiŋ, i la kaburoo fanaŋ niŋ i futata jee, sii wo ɲaa. I sii wo ɲaa. Niŋ i be sii la wo ɲaa, i buuɲaa kaŋ. Bari i be a bee kalama. I ɲaa be moolu la fanaŋ. Wo be itelu la kuwo to le. I si i la kuwolu ye wo sii le. Yoo, kaburoo ka juura teŋ ne. Niŋ i futata kaburoo to, i ye i la fidaayoo taa, i ye a ke a ye. Niŋ i ye i bandi, i ye naa i koo dii ate la, i ye i ɲaatiliŋ tiliboo la, i ye Ala Taala daani. Alfaatiha foloo miŋ i be a taa la, i be duwaa la ɲiŋ ne la, i ye fidaayoo miŋ ke a ye fo Ala Taala si wo neemoo sii a ma. I ye naa Alfaatiha fulanjaŋo taa, i ye duwaa, Maari, n be i daani la, i la ɲiŋ joŋ horomoo saabu la, haaji kaari le be n na, i si n na haajoo jaara. A si ke. I ye a moyi. Wo sadaa boolu, i ka wolu minnu bee bayi saayiŋ teŋ, ka a fo ko sadaa te furewo nafaa la, duwaa te furewo nafaa la, wolu bee mu kuma kenseŋ ne ti. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, Suuratu Najimi kono. I ka tara looriŋ Alkuraana aaya kiliŋ ne kaŋ jee ko, Niŋ i ye i ɲininkaa, i ka a fo, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Feŋ te hadamadiŋo alikiyama sene fo a ye miŋ baara. A ye miŋ baara, a be wo je la le. Aayoo ɲiŋ maŋ jii misilimoolu la kuu la. A jiita kaafiroolu la kuwo la. Ɲiŋ aayoo ɲiŋ, tafsiiroo miŋ i ka a fo ko Hasan Sawi, wo duuma, i be looriŋ miŋ na hadiisoo ko Ahmad Taymi, jamaa be looriŋ wo ko wo Ahmad Taymi, Ahmad ibn Taymi, wo faŋo ye a naati jee kuma 12 ke ɲiŋ aayoo ɲiŋ duuma la. Miŋ ye a loŋ, ɲiŋ bee kiliŋ kiliŋ na si furoo nafaa le, ate la furoo la baara ti. Sadaa, a ka furoo nafaa le. I ye a meŋ? Duwaa, a ka furoo nafaa le. Kaatu niŋ miŋ ko i ye ko duwaa buka furoo nafaa, a fo a ye furoo mesaloo duŋ, muŋ ne mu jee? Duwaa doroŋ ne mu furoo mesaloo ti. Moo ka hiji moo ye ne. Wo hijoo duŋ ka ke furoo nafaa le. Fo furoo le wo hijoo ke. Moo ka kiilaa sallallahu alaihi wasallam, niŋ moo faata, janniŋ a ka salaamu, a ka a fo le ko niŋ moo la juru be a la, Ala la juloo joo. I si a je wo juloo joo. Hani bii wo le be keeriŋ. Niŋ moo faata, i si naa a moyi ko haa, niŋ miŋ na juru be a la, yaafu. Wo julu joo ka furoo nafaa de. Fo furoo le wo juloo joo. Wo kuma 12, Ahmad ibn Taymi, a ye miŋ landi ɲiŋ duuma. Yoo, ɲiŋ aayoolu, Alkuraana aayoolu ka ɲoo buruka. Doolu ka naa Ala Taala, niŋ taa si kuma doo taa a ye a fo. Niŋ a meeta si naa kuma doo taa a ye a naati. I si a je wo ye ɲiŋ kuma doo ɲiŋ bee buruka. Yoo, ɲiŋ aayoo miŋ ye wo buruka, Suratu Hujuraat kono. Hujuraat. Ala Taala ka a daa je subhanahu wa ta'ala. A ko, inna alladhina amanu ittaba'athum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'. A ka kuma, ɲiŋ aayoo ɲiŋ be kuma kaŋ alifaa kendoolu. Komi m be maa baka ɲoolu siifaalu. Alikiyama siniŋ, Ala Taala te wolu niŋ i la dimbaayaalu fatandi la. Karambaa tuubaa ɲoolu siifaalu. Ala Taala te i niŋ i la dimbaayaalu fatandi la. Ala Taala be i buuɲaa la ɲiŋ na le, alikiyama siniŋ, ka i la dimbaayaalu, i be daa wo daa, Ala Taala ye i la dimbaayaalu taa ka a futandi i ma. Aduŋ a si a ke wo baaroo, dimbaayaalu maŋ wo baara de. Wuluulaalu le wo baara. Wo wuluulaa kendoo fanaŋ, a maŋ ke ka a fo ko Ala Taala be a la baaroolu taa la ka a taa, ka a talantala a dimbaayaalu teema. A te ke la wo ti. Ala Taala be a buuɲaa la wo la, ka a seewandi wo la, alikiyama siniŋ a niŋ a dimbaayaalu te fatandi. Alkuraana aaya doo, wo le ɲiŋ doo ɲiŋ buruka. Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ Alkuraana keloo niŋ aayoo la siyaa bee Alkuraanoo kono. Aayoolu naata jee miŋ ye keloo kuuɲaa ko. Bari miŋ tolu ye ke wo bee buruka, lakum dinukum waliya din. Wo le wo aayoo bee, keloo aayoo bee buruka. Wo le wo bee buruka tuu. Wo kuma fuloo pet. Wo le keloo aayoo bee buruka. Bii jihadi te ke la. Yoo, wo Alkuraana aayoolu naata ɲaamiŋ, hadiisoo fanaŋ, wo Alkuraana aayoolu burukata ɲoo ɲaamiŋ, hadiisoolu fanaŋ burukata ɲoo wo ɲaa le. Niŋ a ye kiilaa ko, a ko, qad nahaytukum an ziyaratil qubur, fazuruha tujahadu fi dunya wa tuzakkaru fil akhirati. Ntelu ko ali ko nuŋ, ali kana kaburoo juura. Aduŋ a ye a fo le nuŋ to, ali kana kaburoo juura. Bari saayiŋ a naata a fo ntelu ko ali ko nuŋ, ali kana a juura, bari saayiŋ ali a juura. Niŋ ali ye a juura, a be ali bandi la duniyaa le to, a ye ali hakkiloo bulandi alikiyama la. Moo wo moo niŋ i siita kaburoo kunto, ite be a loŋ na kati ɲiŋ de, luŋ neŋ soto ɲiŋ be baluuriŋ ne. Ko nte be baluuriŋ duniyaa ɲaamiŋ. Bari bii a fele a faata. Saayiŋ ite be ɲiŋ loŋ na ka a fo ko duniyaa te labaŋ na. I si a je i ye i la miiroo tara duniyaa la ko. Alikiyama le bi naa la. I hakkiloo be bula wo la. Kaatu i be a loŋ na kati ɲiŋ miŋ be laariŋ, ɲiŋ be alikiyama le be. Wo dinkiraa wo le bi jee. I si n taa, n si n wakili. Nte de, kafoo ɲiŋ, i ye ɲiŋ miŋ nte ye a loo, a diyaata n ye baake. A ye n seewaa, a ye n kontaani. Ka ntelu fanalu, a kafu siifaa, ŋa wo le noo Librasi. A kafoo ɲiŋ bi jee hani saayiŋ, karambaayaa la kafoo. Wo kafoo, kuu doolu bi jee nuŋ to, saatewo kono. N dunta n ka i luwaasee moolu ma le, ŋa taa i fo. Bari ɲiŋ biriŋ ŋa kafoo ɲiŋ taa ŋa a loo, bii m buka wolu fo. Librasi bii, siiraŋo miŋ bi jee bii, n faŋo la siiraŋo loŋ. M buka a fo. Parlement bee bi jee, m buka i fo. N faŋolu taalu loŋ. Woto niŋ itelu fanaŋ ye ɲiŋ ɲoŋ hami taa siifaa taa ye a soto, saatewo la kuwo le. Tuma a be i samba la ɲaato le. Bari a te i murundi la kooma. Liimaaniyaa moo, wo le ka ɲiŋ noo. Kaatu joŋ ɲiimaa ko, a ko minal iman hubbul watani. A ko ɲiŋ be liimaaniyaa kono, ka i ye a kanu. Liimaaniyaa doolu fanaŋ mu wo ti. Woto ŋa a loŋ kati ka a fo itelu fanaŋ bii, i la liimaaniyaa kamalita le. Alhamdulillah. Liimaaniyaa moolu lemu i ti. Niŋ a je i be ɲiŋ miiroo soto la, ka ɲiŋ kafoo taa ka a dadaa i wuluu saatee la kuwo la, i la liimaaniyaa. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر، وأنه خير خلق الله كلهم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر، وأنه خير خلق الله كلهم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منخرم. يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منخرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب به المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين.